Nyob zoo niam kwv tij sawv daws na yog. Hnub no kuv coj peb mus saib peb ib tug muam na yog, nyob rau Nyab Laj teb na, nyob lub hiaj Thuam Cau na, xav Kaus Too na yog. Peb ib tug muam nws yog ib tug neeg dig dig muag ib txwm na, thaum nws muaj 3 xyoos los txog rau zaum no na. Tam sim no nws twb muaj 30 ntau xyoo los na, 35 xyoo tej lawm ntag na. Nws yog ib tug neeg dig dig muag txom nyem heev na, zaum no nws niam nws txiv los kuj txom nyem thiab, kuj ua tsis tau rau nws noj thiab. Zaum no nws tau mus nrog rau nws ib tug nus nrab nyob lawm na yog. Peb sim mus saib thiab seb nws lub neej ho zoo li cas rau li cas na. Peb mus tham txog tias thaum nws muaj pes tsawg xyoo los yog ua cas nws qhov muag ho tsis pom kev no na yog. Ib yam li piav txog rau niam txiv kwv tij neej tsa cov nyob deb nyob ze los tias leej twg muaj dej siab tias yuav pab nws no los nej yeej meem tuaj nrhiav kom tau nws saib na yog. Peb sib tham li no xwb tso peb mus ntsib nws na, mus ntsib mus nrog nws hais lus kiag tias yog ua li cas es nws thiaj li qhov muag thiaj li dig na tsis pom kev no na yog. Niam thiab txiv lawv tsis, teb chaws txom txom nyem tsis tau ntse, tsis tau muaj fab ntxwv, tsis tau muaj tswv yim li nim no. Niam thiab txiv lawv ua khiv ntsis dab qhuas no thaum lawv yug kuv me me ces kuv yeej pom kev os no. Thaum kuv me me mos liab li me txiaj lawv tau ces kuv yeej pom kev yog no. Niam thiab txiv lawv, txiv yuav ua neeb na txiv tsis ua es txiv cia tias ua tsis tau no ces yawg nkawd cia tias peb yawg koob tuag lawv cia tias ua tsis tau ces muab tej thaj neeb pov tseg no xwb hais li ces peb, lawv cia muab pov tseg xwb ces hais tias tim txiv tej niag dab neeb cia ua rau kuv lub qhov muag no xwb. Kuv thiaj txom txom nyem tiag, kuv txom nyem ib txwm. Nej tej me yau ces nej tsis tau paub, nej nyuam paub tam sim no xwb os. Kuv ces kuv yeej txom txom nyem ib txwm, kuv yeej no xuas xuas kuv ua rau niam thiab txiv noj liaj teb ces kuv ua tsis tau. Tej niag hauj lwm hauv tsev ces kuv yeej ua kuv, kuv yeej xuas xuas kuv ib txwm no. Nej tej me yau nej nyuam qhuav hlob nej tsis paub dab tsi xwb os. Pom paub no xwb os peb ces nyob nyob no ib niag cov nyab cov nus tiam sis xyov tes lwm hnub xyov tes leej twg pom yuav muaj neeg hlub yus thiab tiag, txom nyem thiab. No kuj tshuav nej ob peb cov me yau ob peb tug thiab, sis nej mus nyob nej ib nyuag ntu puag nrad lawm. Noj los twb tuaj tsis cuag nej, twb tsis pom nej ho. Nej tuaj pem no los deb deb nej twb tuaj tsis tau. Muaj noj ces nyias noj nyias, muaj li cas ces nyias ua nyias li xwb. Ib leeg muab ib qho lam mus mus rau ub rau no nyob nyob lam sib pom ib nyuag pliag xwb os. Tam sim ces li peb pog quaj quaj tshuav pog, peb lam sawv daws lam xauj xauj pog xwb yog tsis muaj pog ces ntshe xyov peb pom sib pom thiab tiag. Qhov no mas tsuas ntawm lawv xwb, ntawm yus ces tsis muaj dab tsi, txawm ib leeg nyob ib qho los coj sib xyuas ces yeej yog sib xyuas ib yam xwb. Qhov no mas thiaj li ua yus kuv ua neej yus txom txom nyem tab, saib nej kuv ib leeg nyob ib qho tab mas koj kuj txom nyem tshaj plaws xwb. Koj kuv khwv khwv rau hlob no laus ib tiam neej no tab, yooj tias qhov mus ua tsis tau hauj lwm rau hauv daim liaj daim teb xwb, hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces koj ib txwm yeej ua xwb na yom. Ib txwm yeej ua tiag, ib txwm yeej ua. Lawv tej nyab los ob peb tug los lawv coj coj me nyuam lawv ua ces yus yeej xuas xuas qhov niag hauv tsev ua tej. Koj niam hlob nplaum nplaum thiab koj niam hlob ncauj liab liab cem cem neeg ces yus nyob tsis tau, yus yeej ua ua yus ib txwm no. Yeej ua cas txom nyem lub no tiag, zaum no kuv tseem tias lawv cov yug yug nyiaj, lawv qhov txhia qhov chaw los yug yug nyiaj. Kuv tseem hais khu thiab ntxhais lawv tias kom lawv mus ua ntawv rau kuv saib kuv puas tau nyiaj no cas. Txom txom nyem tab sis khu los khu tseem mus kawm khu ho ntxhais los ntxhais muaj muaj hauj lwm thiab, ntxhais tsis thab niam ua thiab. Zaum no lawv muab tej nyiaj txom nyem rau Vwj, rau Koob tos, Koob leej, Koob niam leej leej tau nyiaj rau lawv. Ces ua ces ib yam li tau ces ib yam li koj tsij mus ua seb puas tau los pab rau koj los sis ib yam li koj nrog leej twg nyob los ib yam li ua rau tau ntsis nyiaj rau lawv yuav mov rau yus ho tau nrog lawv noj tej ntawd thiab. No teb chaws no lawv twb muaj qhov tsawm tej ntawd ces kuv ua thiab seb puas tau li cas, nyob txom txom nyem ib yam xwb. Tsis hais tias zoo li thaum uas tseem me muaj niam txiv, niam txiv hlub yus, zaum no ces niam txiv twb ua tsis tau rau niam txiv noj lawm thiab. Yus los yus twb ib yam li hnub nyoog los kuj laus lawm thiab. Yus mus ua noj los ua tsis tau, tsis pom kev ua noj no mas nws kuj tsis pab txom nyem thiab. Kwv ua seb pom ua cas ua. Yus ua tau ces yus kuj tseem ua tau thiab, tiam sis mas yog yus lub qhov muag tsis pom kev, yus tsis tau tej qab hauj lwm no ua, xyov yus ua mus li cas tau li cas. Ua tsis tau xwb, yus tsuas paub ua tej niag ncaj ho tej vaj tse xwb thiab tiag. Kwv seb ua li cas ua, ib leeg kuv nyob ib qho thiab nyias kuj txom txom nyem nyias thiab. Ib tug twb pab tsis tau ib tug ib txheeb puav nyiaj kiag li thiab. Teb chaws pluag pluag, nyiaj txiag nyob tsis tsiv kev, yeej ua tsis tau, twb tsis hais dab tsi, qhov mov noj ces ib nyuag tus tau tau zoo liaj zoo teb thiaj ua tau xwb tias, tus niag tau phem liaj phem teb ces twb ua tsis tau mov noj li los. Muaj daim nyiaj tseem yuav tshwm nyiaj mus yuav mov cab tsib coj noj xwb li tiag. Ntawd mas kuj tsis paub cas ua li. Tsab, li koj sim tham txog me ntsis uas ib yam li thaum ntej kiag ntawd ne, ib yam li thaum ib txwm thaum ib yam li niam txiv yug los kiag ntawd txog tav no, thaum uas koj tsis pom kev ntawd yog thaum koj twb muaj pes tsawg xyoo no lawm na? Thaum tes kuv tab paub tab sis kuv niam tias thaum kuv tsis pom kev los kuv luaj nkaus li no, kuv muaj 3 xyoos no ntshe kuv luaj li no tim nyab khu nkawd tus me nyuam kab yeeb ho na. Li na. Mas thaum ntawd tsis pom kev no, tsis pom kev thaum muaj 3 lub xyoos los no, yeej cia tsis pom tag laus li no. No thaum niam thiab txiv nkawd yug kuv ces kuv yeej pom kev los tiam sis no nkawd cia ua li ces cia tsis pom kev, yeej tsis pom kev me me puag thaum txij pob caug los tag laus li no xwb no. Niam lawv hais hais li xwb mas paub li xwb thiab tiag. Tab thaum koj puas nco ib li loog ib yam li thaum koj pom kev ntawd koj puas nco? Tsis nco kiag lauj. Tsis nco li os? Yeej tsis nco li os, tos yus nco ces yus yeej nyob yus li no lawm xwb. Yus yeej tsis no paub dab tsi li. Thaum kuv tseem hluas thiab kuv tseem me, kuv tseem hluas zog ib mas kuv tseem me nyuam ntxhais mas lawv taws teeb rau tim tej teeb, rau tim tej txee mas kuv kuj pom thiab pom ci ci thiab ho. Zaum no mas tsom teeb los leem kuv kuj tsis pom lawm ho, tsom no taws teeb rau av lawv teeb diam cig nra paug kuv yeej tsis pom li. Ib tam sim no nyob rau sab tim tim hnub li no kuj tsis pom dab tsi li no. Pom tiag, pom no, pom ib nyuag qhov ci ci hauv yus lub qhov muag xwb mas yeej tsis paub hais tias yog dab tsi no li. Pom tshav tshav ntuj li no, tshav tshav ntuj no yus tawm plaws tej tshav puam hnov kub kub yus thiab ci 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 yus lub qhov muag yus thiaj paub tias tshav ntuj no xwb li. Li ntawd. Yeej tsis paub dab tsi yog. Yus hnov zoo li cas yus kuj yeej tsis pom kiag, yus lam mus mus kev xwb. Yus lam tsis sab sim mus, yus lam txoj kev ntawd tes yog yus mus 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 plaub tsib lwm ob peb lwm tes thiaj nco qab xwb pob. Thiaj nco qab thiab nyob qhov tob qhov ntiav yus thiaj cim tau xwb ho muaj tej zaum tes yus tseem mus mus los yus tseem mus dawm ntog, yus tseem mus poob thiab ua li xwb os, yus yeej tsis pom tiag tiag, yeej txom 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 nyem xwb, yeej tsis pom qhov twg li tiag me ntxhais. Txom nyem tiag, yeej tsis pom qhov twg li tiag. Li ntawd los tias nej tej me hlob me yau los yeej tsis pom ib tug li hais tias no yuav pom tus no zoo li cas, tus hlob zoo li no, tus yau zoo li no. Yeej hnov lo lus hais lus xwb, yeej paub lo lus, yeej cim tau lub suab xwb. Nyob li nej mus ntev ntev nej mam tuaj ib zaug ces yus twb mloog mloog yuav luag tsis tau nej thiab. Li tiag lauj, yeej paub lub suab thiaj li ntawd. Paub lub suab hais lus xwb. Vim Hmoob puag ntawm puag tom tej kaum tooj qhov txhia qhov chaw Hmoob tshiab tuaj ces lawv tsis qhia yus ces yus twb yeej tsis paub li na. Li los tsis paub li. Lam nyob yus ib tug zoo li no xwb. Nyob ib yam li zoo thiab phem los tsis yeej zoo li no ces yus ib yam li ua tiag ua lam nyob raws peem ib yam yus txoj hmoo ib yam thiab. Ces kuj tsis pom qab hais ces zoo li ntawd ces cia khaum ib yam li nrog tej nyab tej nus nyob ib yam li hnub qab nram ntsis ces ib yam li cia ua cas yog tias ib hnub twg yus puv 120 xyoo ces tsis tias yus tej nyab tej nus yuav ntas cas kuv yuav muaj teb chaws los kuv yuav pab me ntsis ib yam dej siab rau yus thiab. Tej ntawd ces nyab nus tsis muaj dab tsi ces kav liam, yus yeej tsis tu siab os, yus yeej tsis tu siab rau leej twg, yus yeej tias txom nyem ces yus nrog yus tsis paub khwv, yus mus ua tsis tau ces yus tej nyab tej nus lawv ua tau mov tau zaub ces yus noj, yus tau chaw nyob tau chaw nkaum ces yus lam nyob no xwb os. Niam thiab txiv lawv ces yog no lawv laus laus lawm lawv yeej ua tsis tau. Ib xyoos laus zuj zus es yus txog niam thiab txiv lawv thiab os, tsis lawv niam thiab txiv nkawd tseem mus nawm tsev nyob xwb, nkawd tsis muaj tsev nyob, muab tsev rau ntxhais lawv nyob lawm es lam nyob xwb os. Kuv lam nrog kuv nyob, kuv tias niam thiab txiv ua tau tsev ces lam mus tshuav nkawd ces lam mus nrog nkawd nyob no thiab, tab sis nkawd tseem sib mus nawm no pag txhu nkawd lub niag tsev tid nyob xwb, twb tsis xav nyob thiab. Lam nrog khu nkawd nyob ib ob xyoos zov nkawd ob niag me nyuam kom hlob ntsis tso, seb nkawd ua tau tsev no ces ho rov mus nrog nkawd nyob no, tseem sib nyob li no xwb. Nyob puas tau. Ib yam li koj los no koj kuj los ua tshais ua hmo tej kuj yeej ua tau ib yam li thaum nyob tid kuj na. Yeej ua tau, nyab lawv dua twm ces yus yeej zov lawv tej tsev, yus yeej cheb lawv tej vaj tej tsev du lug, yog no me nyuam me me txhoj txhoj puab yeej nthe nthe xwb thiab, yus tsis pom kev saib tsam me nyuam raug qhov twg xwb os. Tej ib yam li tej kwj tse tej qab vag tsib taug no puav leej yog koj cheb kiag xwb? Yus cheb yus, yus nyiam du ces yus kuj cheb ho. Yus nyab lawv tias nyob li los yus kuj nyob, yus tias nej hais li tiam sis sw sw ces kuv lam cheb kuv, yus ho cheb yus li xwb os, yus yeej tuaj es yus dej puag tim tej zos tid txhua nrho tej xwb, yus yeej tsis ua cas thiab os, tab sis ntshe yog kuv muaj mob xwb os, tsis muaj mob ces nyob yus kuj ua yus li no xwb thiab. Ces tsis pom qab hais li cas, yog li ntawd ces kuj phem yus txoj hmoo thiab seb zoo li cas rau yav tom ntej li. No mas kuj laj li tiag lauj, qhov twg kuj txom txom nyem ib hais xwb. Yog ua yog tuaj, tuaj txog ib zaug, kuv tseem mus puag tom xub kuj qhov los thiab tsis muaj nyiaj thiab kuv muab tuaj ib yam li peb cov tam li peb cov ua nus xwb tuaj saib txog koj ib yam ua muam ib zaug txom txom nyem ib zaug tsis muaj dab tsi, kuv muab, tsis muaj dab tsi kiag lawm hais tias muab ib qho ob txheeb nyiaj no rau koj. Kuv tsis yuav koj muaj muaj tsho tag kev, muab rau koj, kuv tsis yuav koj muag xwb. Kuv nyob tsev xwb kuv tsis yoom dab tsi, koj muag los koj tseem mus mus rau no, kuv tsis yuav. Koj txais kiag, koj txais kiag mas, koj txais kiag yeej tsis txaus yuav kiag ob pob, txaus yuav kiag ob pob mis tau kiag xwb ntag. Koj tsis nqa, tias qhov no mas ib yam li kuv muab rau koj ib yam tias twb tuaj kuaj koj ib qho video ib zaug tsis muab, tsis muab, tias muab rau koj los. Kuv tsis yuav tiag tiag hos, koj nqa koj mus, koj mus yuav rau tsheb tej, koj nrhiav txheeb puav ntxiv tes twb txaus yuav rau tsheb, koj nqa koj mus, koj nqa koj mus, kuv tsis yuav. Muab rau koj.